'S ann an seo air an 12na latha dhen a' Mhàrt, ann an 1296, a chruinnich Clann Mhic Fhearchair airson a' bhlàr an aghaidh Clann Lumainn, airson làmh an uachdair fhaighinn air an talamh mun cuairt. Aig ceann Clann Mhic Fhearchair, bha Fearchar Ruadh, treun agus borb. Bha e ainmeil mar shaighdear agus airson sgilean claidheimh. Ach gu mì-fhortanach dha fhèin agus do shliochd Mhic Fhearchair, aig a' cheann thall, cha deach leotha idir. Cha robh am blàr an dèidh a bhith a' dol fiù 's 20 mionaid nuair a dh'fhuiling Fearchar Ruadh buille chruaidh. Chaidh a làmh dheas a sgaradh dheth. Ach gun dàil, thog e an claidheamh mòr leis an làimh chlì agus chùm e air a sabaid. Sgilean claidheimh aige a cheart cho geur leis an làmh sin. An ceann 10 mionaid eile, chaidh ionnsaigh a thoirt air Fearchar Ruadh agus an nàmhaid a' gabhail gal air roit agus sin agad e. Chaill e a chas! Ach mura robh Clann Lumainn a' smaointinn gun robh droch dheiseil aca sin, ò, bha iad fada, fada ceàrr. Chùm iad a' dol, a' sliseadh agus a' slaiseadh duine sam bith a thigeadh faisg air. Ach an uair sin, a' bhuille mharaideach. Le aon sguab chruaidh, chaidh ceann Fearchair a sgaradh dheth. A' bhodhaig a laighe thall an siud, a cheann an seo. Tha coltach ann gun do chùm Fearchar Ruadh ag èigheach a-mach òrdain gus Clann Mhic Fhearchair a phiobrachadh. 'S na faclan mu dheireadh aig Fearchar Ruadh: A Dhia, cho math 's a bhiodh deagh chupa tì, tha mi gus mo ghuth a chall an seo.